Juunip ulluisa 21-at ullortuneq inuiattut ullorsiorpugut. Taamaammat unnuk manna qiimassalaaqatigiissaagut. Nunatsinniittugut tamatta unnummut akunnerput aappaavillugu erinarsoqatigiittaqattaarujussuussaagut. Raatiukkut tusarnaartusi, TV-kkullu isiginnaartusi, unnuup ingerlanerani qiteqatiginissarsi erinarsoqatiginissarsilu qilanaaraarput. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nipaannerup anersaava. Nuna, Hawaii. Seqineq. Tassa taakkuupput erinnat unnummut tusaasassatatta ilamerngi. Sineriammiit aamma erinarsortoqassaagut, Piitukkunni erinarsortartuusimasoq, nipilersortartuusimasoq Ujuunnguaq Ilinngivaat Keeq, Soralussani Aqqalu Ilinngivaat Keeq peqatigalugu unnummut appisimaarfigissavaatigut. Aamma Aasianninngaanniit nipilersortoqassaagut, tassa Qeqquakkut atortagaanik tusagaqassagatta. Tassami Aasianninngaanniit Qeqquakkunni nipilersoqataasartut ilaat Frans Lundblad aamma Aqqalu Siegstad, Naja Christiansenilu appisimaartoqassaagut Aasianninngaanniit. Minnerunngitsumillu aamma Nuumminngaanniit soorunami appisimaartoqartussaavugut, tassaappullu Qullissarit Trio. Pilu Noahsen, Kimmernaq Kielsen kiisalu Miki Thomsen. Nuumminngaanniit appittussat taakkuinnaanngillat. Tassa aamma Jorsi Sørensen aamma Glenn Møller soorunami aamma maani unnuk manna studiatsinninngaanniit aamma appisimaarumaarput. Kingullermik qiimassalaarfik aallakaatikkatsigu Tuapannguaniit aalaterititsisaqattaarpugut nuanniivissumik. Unnuk manna aamma aalaterititsisaqattaassaagut droneq atorlugu, tassa immaqa qangattartartoq filmiliutilik atorlugu. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni qinngutsinniit aallakaatitsissaagut. Soorlu uani takusinnaagipput maani nalaaniit tassa dronerluta aalaterititsisaarumaarpugut. Tassa suloqqami immap tungaanut isikkiveqaruit dronemut aalaterisinnaavutit unnuup ingerlanerani. Aamma Qaqortumiikkuit kingullermik tassa aallakaatigatta Blok Aap nalaaninngaanniit aalaterititsingajavippugut kisianni taamaaliinngitsoorami. Kisianni unnuk manna tassa Blok Aap eqqaaninngaanniit aamma aalaterinissassinnut periarfissaqarpusi Qaqortumiikkussi. Tassa aamma kingullermik aallakaatitsinitsinni qujanarujorujorujussuaq asserparujussuarnik nassikkatsigut. Tassa assit 100-nik, tassa 150-inik ikinnerunngitsut pissarsiaraavut. Unnuk manna aamma assinik nassiussorujussuarniaritsi, immaqa qittattusi, immaqa guitarertusi, meeqqat immaqa aamma tappattut, ilaanarujussuaq nassiussissaasi. Taava nassiussilerusi eqqaamallugu assili mobilersi imaat uunga sammitissagussiuk uungaanngitsoq pissutigalugu asseq kusanarnerusarami uunga sammitikkanni. Aap, tassa assileeqattaarujussuarumaarpusi, unnuk aallartinniagassavarput. Tassa immiussanik aamma appisimaartarpugut. Taanna aamma? Ja. Unnuk manna immiussatoqqat ilaanni tusagaqartussaagatta siulleq tusagassarput 1986-imi siullermik aallakaatinneqarpoq. Tassannga aallakaatitaminngaanniit tigulaarilaartussaavugut, tassa silamiut taamani immiussisimapput 1986-imi. Erinarlu atugassaateqarpoq Nunarsuaq. Nunarsuaq inuuffigakkit misigissuseqarfigalutit. Aliaseroorteratsi taartumik inuujuarlutit. Uku seqinerput nuigaanga aamma nammik tunisilluni. Illuammik aatsigaanga neriuuteqalersitsilluni. Seqinerput nuigaanga, avanermik tunisilluni. Pilluaamik aatsigaanga, neriuuteqalersitsilluni. Suli. Paarilakkit, asagakkit, uummatinni pigigakkit, paasitikkit, tunisakkit, neriuuteqartilerluta. Paarilakkit, asagakkit, uummatinni pigigakkit, paasitikkit, tunisakkit, neriuuteqartilerlugit. Paarilakkit, asagakkit, uummatinni pigigakkit, paasitikkit, tunisakkit, neriuuteqartilerluta. Alianaalaavissorpugut Nuuan. Nuuan. Nuno. Piitsukkut nipilersoqatigiit, illit qanoq ilisimatigivit? Piitsukkut ilisimasorujorujussuuakka. Tassa atigaat tamarmik atorsinnaavakka, aamma atortarnikooqaakka erinaluttuugama. Kisianni tassa erinarsorsuartarnikuuakka taakku, aamma Qaqortormeeqatigereerakku ujuunnguakkit taakkua tassa nalinngilluarpakka. Taakku tassa oqaatigilaaginnassavara, Piitsukkut ukiut 40 matuma siorna nuutikulooq, qanormaa taasarpaat? Nuusua. Nuusua. Ja, nuusua. Nuusualiaat tassa saqqummerpoq, tassa taanna alutornarluinnartut taakkua. Ilanngutassiaq Piitsukkunnut tunngasoq takulaariartigu. Una asseq amerlasuujusugut qularnanngitsumik takoreersimassavarput, taakkuuppummi Piitsukkut Qaqortumi nipilersoqatigiittut 1979-imi aallartittut. Piitsukkut 1980-imi Nuussuarmik saqqummersitsipput taallugu inuiaat naqisimaneqartugut Kattutta. Ukioq taannalu erinaa aaseq tassilu Aasiviup Kalattua aamma saqqummerluni. Nipilersoqatigiit Piitsukkunni nipilersortut tassaapput Tinka Abelsen, Hans Peter Kleemann, Maasi Lynge kiisalu Ujuunnguaq Ilinnguakkeeq. Tinkalu Maasigaluarlu Nassuttuumukartissoorput. Piitsukkut Københavnimi 1980-imi immiussereernerminni nunatsinnut uteramik nipilersoqatigiittut avissaarput. Nipilersugaalli suli ulloq manna tikillugu nuannarineqarnerpaanut ilaallutik. Piitsukkunni nipilersoqataasarsimasoq Ujuunnguaq soralussanilu Aqqaluk Ilinnguakkeeq Qaqortumiit unnuk manna toqqaannartumik appissapput. Tikilluaqqusigit Ujuunnguaq aamma Aqqaluk Ilinnguakkeeq. Ja, tassa Qaqortuminngaanniit Ujuunnguaq aamma Aqqaluk Ilinnguakkeeq nipilersortorujussaavagut massakkut, attaviginiarsarujoorpagut, tassa taakku erinani marluk. Tassa tusaamavara Qaqortumi ipperneqartorujussuaq. Immaqaana ippernaqangaarmat attaviginiarnerit ajornarsilaartoortut. Ja. Kisianni aperilaassagut utaqqiisaa. Piitsukkut illit qanoq ilisimasaqarfigitigivigit? Tassa nipilersoqatigiit Piitsukkut meeraallunga soorlu, ila taanna nipilersoqatigiit aqqat immikkuullarereerami ila Piitsukkut, soormi taava Piitsukkunnik ateqartut. Taanna erinnat ataasiakkaat nalunngilakka aamma nuannerluinnarimmata nunatsinni ullut tamatta aamma erinnat assigiinngitsut tamakkua nalunngilluinnariaratsigit. Aana tassa Qaqortumut attaveqarpugut. Qaqortormiit tassa appittussat piareerpallapput, aana appiinnariarniannguarli. Qujanannguujuq una. Tamassi pilluaritsi. Inuiattut ullorsiit. Ilaasaraanga piniarianut. Maasimi aallarsimaartunut. Qinngorpartarluta tuperluta. Asimi aallarsimaarluta. Illoqarfiit nipilioqisoq, inunnillu ulapiffioqisoq. Qimallugu aangerlugu uterfigeqqikkallassanagu. Sila alianaaqisoq nunasarnermik anersaannguarluni. Atoruminaqisoq Nassuttuut tungaanut aallaannaqisugut. Qimarrateqaat eqqasuuteqanngeqaat ulapputeqannguaqaaq qinata. Takorloorlugu neriuffigalugu piniarfissarput aqata. Aqataani kuummajorlugu arlaleriarlutalu qaaffigalugu. Kiisaana kangerluttannguaq umiivimmik ativik tikikkipput. Alianaanera. Ilanipaanera. Kusanarnera, silaannarinnera, unnukkut aqaluit misartut, sinnassaatigalugit. Takiva, takiva. Takiva, takiva, qujanaqulooq. Ujuunnguaq, aperilaasiikit. Qanga piitsunngorpisi? Immaqa piitsukkut qanga pilersippisi? Uanga Maasigaluarluta Tinkalu naapeqqaarpugut 1977-imi Qaqortoq Skipper Krogh-qarallarmat, qanormaana, 77-imi. Taava qanga? Ja. Imaat, pauserlugu Tinkalu nipilersorujoorlugu. Kikkut nipilersortorinerput eqqaamanngilara. Taava pauserlajun ima Maasigaluaq apereriataarami pauserta. Patiffii taagami, patiffii ilikkarparput. Taava qaqigatta appippugut. 77-imi Maasigaluaq ima naapeqqaarpara Tinkalu. Ja. Tassa aatsaaginnaq aamma naatat oqarput, atertaana Piitsukkut. Sooruna imminut Piitsukkunnik taagassi? Pisorsuarpalaaratta. Asik. Naamik, taakku arlaat tassa Piitsukkormi, nunarsuarmi Piitsukkut ima illerseratsigit ila pisorsuit illersernagit. Okay. Taamatupajara. Ujuunnguaq, tassa ukiut 40 matuma siorna nuussuaq, tassa Nuutikulooq saqqummersipparsi. Tamanna qanoq eqqaamasaqarfigivit? Ima immiipparput, qanormaanna. Tinka taamanikkut ima 18-inik ukioqalerpoq. Una tusaaniarnera uuminarnermik. Ima Tinka taamanikkut 18-inik ukioqaleriarami immiussinermi nalaani. April 7-ianni. Ja, Tinka 18-iliivoq. Taamanikkut immiussinerput taanna nuannersukulukulukujuvoq. Ujuunnguaq, tassa soralussat Aqqaluk aamma appeqatigivat massakkut. Ilaqutariinnissinni immaqa illit periarikkit. Ilaqutariinnissinni nipilersorneq aamma atorluarparsi? Tassami tamarmi malersugaruminnga takanna. Tassami malersuinnaavittarnikuuaannga erneralu aamma sulunnguarlu. Aqqalullu taakkua qimanagit. Tassa alliartuutigivaannga nipilersortunga. Ja. Tullia appitassarsi tassaavoq Seqineq. Seqineq appitassarsi qanoq oqaluttuassartaqarpa? Taanna Maasigalugu Aasianninngaanniit nassarpaa. Taanna qangakulukulukuloorlu qanga sanarisimanerpaa. Sanarisimanerpaa. Kisianni taanna nuannarineqartukulukulukujuvoq. Maani katersortarfimmi inaasarnikuuarput. Piitsukkut tamaasa. Qanoq ippa? Yes, Aqqaluk Ujuunnguarlu. Qujanarujussuaq peqataasinnaagassi, Seqinerlu appittariaannanngorparsi. Qujanaqulooq. Ilissilu. Taakkua seqineq nuisoq. Taakkua aputaattoq. Taakkua sikuperuttoq. Taakkua asalersoq una. Isivit taakkua. Ilulissat timmami. Tassa illit nammineq. Aamma uanga nunarput allanik taamani kusanarnerusoq. Asanarnerusoq. Taakkua seqineq nuisoq. Taakkua aputaattoq. Taakkua sikuperuttoq. Taakkua asalersoq una. Isivit taakkua Ilulissat immami. Isivit taakkua imaqillarisoq. Tassa illit nammineq. Aamma uanga nunarput allanik taamani kusanarnerusoq. Asanarnerusoq. Qujan. Nuann', alianaatiivippoq. Assorsuaq. Taava massakkut, ila Facebookimi assimut ikkussimasassinnik takusaqalaarallarta. Aajuna Vivi Eliasen assimik ikkussisimavoq, aannukappiarannguaq. Maanna ja, Mette Frederiksen Tobiassen, tassa inuiattut ullorsiornermini ikkussisimapput. Mathilde Kielsen Henningsen, aamma inuiattut ullorsiornertinniit. Karoline Egede Nakingi aamma Nuummi Kolonihavnimi puiserniaqqaartut. Carl Peter Petersen, Kullorsuarmiit. Bodil Johansen, Kitsissuarsunni, Salinikunnguaq. Karen Lynge, inuit ullorsiornitsinni aamma sikkutuukkatta allassimavoq. Kista Ignatiussen Sørensen, aamma aajuna. Ullorsiornitsinni asiarngaartorooq Lars Juulsen Mikaelsenip ikkussimavaa. Tassa oqaatiginikuuarput aamma dronimik aalaterititsisarumaarluta. Tassa nipilersortoqareerpat tassa aamma aalaterititsissaagut, suminngaanniit imaava? Tassa suloqqami najugaqaruit, suloqqami immap tungaanut isikkiveqaruit, erniinnaq nipilersortoqareeriarutta periarfissaqarputit taava aalaterilaarsinnaanissassi. Kalaallit Erfalaasaanami imaaleerusukkussi tassa aalaterujorujussuaannassuusi. Eqqaamallugu inuiattut ullorsiorpugut, ataatsimuusuugut aalaterujussuarlutalu. Atagulu alianaatsunut aamma, alianaatsunik takusaqalaarallarta. Tassa Ole Fleischer 1984-imi appisimaartoq tusarfigilaassagatsigu. Ole Fleischerip atussavaa Ikinngutinnarnerit. Ikinngutinnarnerit takorloortarpara. Naapinnitsinnit inuunera qalipattuarmagu. Ikinngutinnarsunik qiviaraangavit. Nukissaqaqqilertaraangat nutaamik misiliinissannut. Piumassusermik ilunniit oqartillugu. Artornanngilaq anguniagaq. Ikinngutinnarnarluni naapittuartillugu. Artorsaatikka nunguttuusisara. Siaruatsigut naliligarput taanna. Nunamut maanga inuinuttut. Qungujugit taperserumma maanna timinnut aamma malunniutissavoq. Sivitsoreerpoq maanna qimagussimaneri. Taamaattorli maannamut sulisunnertuarparma inooriaatsili inooriaasera. Qalipattuarmagu kimittorsartuarlugu. Piumassusermik ilunniit oqartillugu. Artornanngilaq anguniagaq. Ikinngutinnarnarluni naapittuartillugu. Artorsaatikka nunguttuusisara. Siaruatsigut naliligarput taanna. Nunamut maanga inuinuttut. Qungujugit taperserumma maanna timinnut aamma malunniutissavoq. Qujanaq. Ole Fleischerimullu qujanarujussuaq. Tassa Ole Fleischer ukiut 36 matuma siorna appisimaartoq nuannerluinnarpoq. Nå, suloqqami najugaqaruit, taava massakkut periarfissaqarputit aalaterilaarsinnaanissannut. Atagu dronerput takulaartigu sorpiaqqissaamiippamita. Paalu Møller aajuna immiussisorivarput suloqqami. Raatiukkut tusarnaaruit oqaatigisinnaavarput Nuummi sila seqinnermat. Aana suloqqami najugallit anillannissaminnut periarfissaqarput, aana droneq immiussilluni aallartippoq. Soorlumi immaqa suloqqarmi immaqa inuiaat ullorsiornermik fjernsynersimanngitsit. Ja. Peqassajunnarsivoq, ja. Kikkut takusinnaavarput inuit marluk, tassa droneq aallarpoq. Tulliani inissiami najugaqartut pissanganat. Aajuna ataaseq anillattoq takusinnaavara. Aana anillattoqarpoq. Aajuku. Kikkut kalaallit erfalasaanik, kikkut. Oqaatigisinnaavarput aamma erfalasorput ukiut 35-nik tassa ullumi nalliussimmat. Aajuku ilaqutariit aalaterisorujussuupput, Nuuk silagingaarmat takusinnaavarput. Qangami Nuuk sila ajorami. Qangami Nuup sila ajorami. Ila, taamaattoq oqartarpoq silarluttartoq. Suu. Yes, tassa. Suloqqami najugaqarassi periarfissaqarpusi aamma unnuup ingerlanerani aalatereqqinnissassinnut. Kikkut ilaqutariit takusinnaavarput. Illuanni aamma takusinnaavarput Inilik. Jai. Aap, tassa unnuup ingerlanerani aamma periarfissaqarpusi tassa aalatereqqinnissassinnut. Nipilersortunut saaqqissaagut. Tassa maanngaanniit, tamatuma maani Nuumminngaanniit, maani studiatsinninngaanniit nipilersortoqassagatta. Atagulu kikkummi taava ukua nipilersortoqalerigut. Uhu. Ilanngutassiami takusaqalerpugut. Nunatsinni nipilersornerup silarsuaani tusaamaneqarluartut marluk tassaasut Nuummiu Clint Møller kiisalu Jorsi Sørensen unnuk manna appisimaassapput. Clint Møllerip ataatamisulli tassa Pele Mølleritulli nipilersornerup silarsuaani ilisimaneqarluarpoq. KNR TV-milu nipilersortartutut aamma nipilersoqatigiinni assigiinngitsorpassuarni ukiuni kingullerni takussaajuartarluni. Jorsi Sørensen nipilersornerup silarsuaani nunatsinni tusaamaneqarluarpoq, nipilersoqatigiinni arlalinni nipilersortartutut peqataasarpoq, taalliortarluni erinniortarluni, nipilersortunik immiussisarluni, Kodalu nersornaasiuttagaanik nersornaaserneqarnikuulluni. Tusaamasaassutigiluagaanullu ilaavoq G60-ikkunni, Inuakkunni, Ole Kristiansenilu peqatigalugu nipilersoqataasarnini. Tikilluaqqusigit Clint Møller aamma Jorsi Sørensen. Silarlussuaq qaangiukkaangami, silaissuaq nalliukkaangami, qatsorluni silaannarisseqqikkujuk. Silaannarissuaq qaniffigalugu, isumagissiallannarluni, inuuneq oqiliallaqqikkujuk. Inoqat qiimanerulerluni, silamik tiguartissimaarluni. Qungujoqqajaalluni. Silarsuumuna silalersortaraatigut. Inuunerup malittariuarmagu. Inunigut aqukkusukkaluarlugit. Amerlanertigut silarsuup sunnertarpaatigut. Suna tamarmi ajortikkaangami, inuuneq naammakkunnaaraangami, silap qanoq innera maluginiartariuk. Oqinnerusumik inuuleraangamit, nuannisaarlutit naammatsissimalerangamit. Eqqarsaatigisariuk. Silarsuumuna silalersortaraatigut. Inuunerup malittariuarmagu. Inunigut aqukkusukkaluarlugit. Amerlanertigut silarsuup sunnertaraatigut. Silalersortaraatigut. Inuuneq malittariuarmagu. Inuunigut aqukkusukkaluarlugit. Amerlanertigut silarsuup sunnertarpaatigut. Jorsi Glennilu, qujanarujussuaq erinnamut nuannerluinnartumut. Jorsi, siullermik apereqqaalaassavarput una tassa taalliaralugulu erinniat Sila. Sumununa tunngassuteqartoq? Sila ittuaannarneq ajorami nunarput, taava maluginiarnikuugakku inuit silamut sunnertiaasuusut, silarlukkaangat annukuillutik pisartut, taavalu silagissigaangat assut ilassiuminarnerujussuusarlutik seqinnarikkaangat aneertut isumagissaarnerusartut. Nalinginnaasumik una erinaq atoraangassiuk tassa trommit, guitarit assigisaallu atortarpasi, massakkut pattagiaq bassilu Glennilu marluussusi appisimaarpusi, qanoq ippa? Nuannarivara taamatut appisimaarneq, arlaatigut periarfissaqarnerusutut ikkami. Soorlu qaffalaarnissaq, appalaarnissaq, soorlu ingerlanerani allannguilaarnissaq, qanneerarsuugami taamaalilluni. Taava Glenni, aamma illit aperilaarusuppakka tassa ullumikkut aamma ilissinnut ilaqutariinnut immikkuullarilluinnartuuvoq. Tassami ataatat Pele Møller, 80-inik ukiulik, ullumikkut Kulturikkut Narsarnaamik tunineqarpoq. Illit ullumikkut ulloq qanoq atorpiuk? Tassa ulloq aallartipparput piareersalereerluta, uffarluta pilluta. Taava pissangasorujussuuvoq tamatta soorunalimi. Taava tassa nersornaasiinermi peqataavugut, taava kingornatigut arlalissuarnut aamma nipilersoriaqattaarpunga piffinnut allanut sisamanut assigiinngitsunut. Massakkut tallimassaat ingerlappunga. Kikkaak. Tassa ulluni makkunani ulapingaatsiartutit nalunngilara nipilersoqatigiit assigiinngitsorpassuit nipilersoqatigisaqattaarpatit ulluni kingullerni. Ataatavit nipilersornermik tassa taamatut ilinnut ingerlatitseqqiinermini illit qanoq, ataatavit qanoq ilinniartitsiginikuuaatit? Tassa tunngaviusut nipilersornermi tassa paasivakka ataatannit annertoorujussuit rytmit, patiffippassuit, suna tamaat. Tassa taamatut oqaatigisinnaavara. Ja. Jorsi, apereqalaassavakka illit tassa una tullia atugassarsi Kiserpiaq. Taanna qanoruna oqaluttuassartalik? Taanna sarsuasut suliaralugu amikkitsigatta normumik ataatsimik sivikippallaassammat sanaarput. Taanna ilanngunnikuuara qanoq fællessangittut atugassatut naammassinitsinni naggasiissutitut. Sarsuasut suliaralugu ingerlakkatsigu. Naatsukullannguami taava massakkut inuit ullorsioriaratta ullortuneq illit qanoq atortarpiuk? Eqqissisimaarfittut, eqqarsarfittullu atortarpara. Taavalu inuiattut kinaassuserput ulloq naallugu atortarlugu, kalaallisut oqaatsigut, taalla erinnat, eqqumiitsuliortut assigiinngitsut oqaluuseratut ilaqutariinnut atortorujussuusarparput taanna. Aap, qujanarujussuaq, amerlanerninnguaq tassa Kiserpiaq appissavarsi. Appinnginnerani oqaatigilaarsinnaavara tassa dronerlu taanna imaattoq assilisartorput, ima qinngutsinni. Igimaminngaanniit imaattoq, Igimami najugaqaruit, Igimami taava altanissinut allassinnaavusi minutsit tallimat qaangiuppata. Tassa erniinnaq Joorsikkut Clintilu appisaarpata taava aalaterilaarsinnaanissassinut periarfissaqassaasi. Siullermilli Joorsi aamma Clint taakkua atulerpaat Kiserpiaq. Uneroqatussagipput ima. Kisitta kisussaalluta. Tamannami atussagipput ima. Tarrarsorsinnaajuassalluta. Inuuneroqatussagipput ima. Kisitta kisussaalluta. Tamannami atussagipput ima. Tarrarsorsinnaajuassalluta. Inuuneroqatussagipput ima. Kisitta kisussaalluta. Tamannami atussagipput ima. Tarrarsorsinnaajuassalluta. Inuuneroqatussagipput ima. Kisitta kisussaalluta. Tamannami atussagipput ima. Tarrarsorsinnaajuassalluta. Linnimut Joorsimullu qujanarujussuaq. Igimamikkuit massakkut taava tassa periarfissaqarputit sinerissamiittunut aalaterilaarsinnaanissannut. Atagu. Anillariarlusi, qaa aalateriartorniaritsi. Suaat tungaaniippugummita? Aana Igimamiippugut, tassa aana Igimamiippugut, aana Paalu Møller dronerluni aana aallartippoq. Altanimi anillakaaniaritsi, aajuku Igimamiit anillakaappat assut raatiukkut tusarnaartusi oqarfigisinnaavarsi. Kingumut oqaqqilaarsinnaavunga, Nuuk silagittorujussuuvoq. Aajukulu Igimami najugallit altanimut anillariarlutit aalatereerrapput, takusinnaavarput aaku. Juhu, aakikku aalatereerrapput. Bygningimmita immaqa aamma tullianiit aalatereerrapput, takusinnaavarput aaku, erfalasilisaartut uku, ilaa, inuiattut aamma ullorsioratta aajuku erfalasilisaarput. Ja, aaku dronerput ingerlarujoorpoq, takusinnaavarput aalaterisut. Aamma aakunga tunuani erfalasorujussuaq takusinnaavit, Naata? Ja, suu, tassa taanna erfalasorput. Taanna ullumikkut aamma inuuissiortumik immaqa. Ja, tassa 35-liivoq. Ja. Ja, aajuku aalatereerrapput. Aamma erfalasilisaarput. Aak erfalasilisaarput. Sila nuanneqigami. Illua ineqarpallaanngilaq, immaqa tassani isiginnaateqarsimanngilaq. Ja. Aap. Yes. Nuannerluinnarput. Ilissi Qaqortumi najugallit Blok A eqqaaninngaanniit, tassa suleqaterput Sika Frederiksen aalaterititsissooq, kingullermik uggornartumik aalaterititsinngitsooratta. Ja. Tassa battereeruttoorami. Kisianni tamatumuuna aalateritissavarsi, tassa kingullermik aalateriinngitsoornikuugassi. Ja. Taava immiussannguamik aasiit tusaqqilaassaagut. Tamatumuuna 1991-imi immiunneqarsimasoq, tassa Disco Palace-eqarallarmat nipilersortartorpassuit appisimaarfiginikuusaanni Inneruulat taakkua 1991-imi appisimaarsimapput immiunneqarlutillu. Tassanilu unnuup taassuma ingerlanerani atorsimavaat Najugaraana qiimanarami. Juhu! Qaa, Najugaraana qiimanarami, tappavut. Najugaraana qiimanarami, isigisarlu tupinnaqaluni, sila narissuujuarami. Qiimallunga najorusukkiga. Inuffigaara pissaqarlunga, qujasaqaanga tunisarmanga, inuussutissaqarluarama. Kinguaarippassuit akornanniillunga. Ulitsinnut tunniukkukku iluasaarsimasara. Eqqissivissutissaqarnanga. Tusaraana tupigalugu. Tikipporaana neqilikkua. Inuussutissaqarluarluni. Kinguaarippassuit nappatigisaat. Atisaqarput peqqeqaluta. Atisaqarput oqoqaluta. Nunarsuarmi seqisumi. Kinguaarippassuit akornanniilluta. Seruttalu. Imaaliornakujulluni. Taava Qaqortumut. Yes, ja. Qaqortumut suleqaterput Sika Abelsenningajak, qanormaa taamatut. Sika Frederiksen. Sika Frederiksen. Tassa suleqaterput Sika Frederiksen. Anniakup eqqaaninngaanniit tassa Blok B tungaanut, Blok A eqqaaniippoq. Qanormita Qaqortormiit aalaterissanerlutik? Ja, aajuku Qaqortormiit aalatereerrapput, tassa kingullermik aalaterititsinngitsoornikuugatta. Aajuku nilliarrapput. Tassa oqaatiginikuuara ippernaqangaatsiartoq, aamma aana ippernaqarpasippoq. Raatiumi immaqa allaat tusarnaartut malugisinnaavaat. Qaqortormiit aajuku aalatereerrattorujussuupput. Aamma Igalaaminngaanniit aaju. Aamma Aakik Igalaaminngaanniit aalatereerrapput. Nuann', inuiaat aamma aana ippernuivoq. Inuiaat aamma ullorsioratta. Yes, qujanarujussuaq Qaqortuminngaanniit. Nuanneq. Taava Qaqortuminngaanniit Aasiannut misaallak. Taava tassa pissutigalugu Aasianninngaanniit toqqaannartumik aamma appisimaartoqartussaavugut. Atagulu appisimaartussaavugut kikkummitaava ukua. Qeqquaq Aasianni meeqqat atuarfianni atuartuni 1988-imi pilersinneqarpoq. Qeqquakkut ilisimaneqaatigilluinnagaasa ilagaat, nuannarivakkit. Nuannarivakkit. Nuanneravit. Paarissavagillu. Qeqquakkut ukiut 24 matuma siorna tassa 1996-imi CD-mik saqqummersitseqqaarput qulequtalik Qaammatip taarnerpaaffia. Tamatuma kingorna CD-nik marlunnik aamma saqqummersitsipput. Qeqquakkut ukiut arfineq-pingasuni saqqummersitsisimanatik maajip ulluisa 29-anni tassa qaammatip siuliani erinnanik pingasunik saqqummersitsipput. Tikilluaqqusigit Aasianniit toqqaannartumik appittussat Frans Lundblad, Aqqalu Siegstad aamma Naja Christiansen. Frans, Aqqalu aamma Naja appissallugulu nuannarivakkit. Qeqquakkut takanna. Nuannarivakkit, nuanneravit, paarissavagillu, iluatsinnaravit, kipissanngilakkit, nasseqannginnavit, allaanerungavit, allanik tamanik, pingatit pingarma, silarsuarakkit, najussavagillu, inuunera naallugu tamakkerlutik, peqataaffigalutik, eqqaassavakkalu, isigisakka tamaani, isigitittakkatit, misiliiffiusup allassanalu tullissaanut piareersimallunga peqataanissannut pingakkit pingarma silarsuarakkit najussavagillu inuunera naallugu tamakkerlutik. Ataaffigalutit. Pigakkit pingaarmat silarsuarakkit najussavagillu. Inunera naallugu tamakkerlutit. Peqataaffigalutit nuannarivakkit. Qujan. Aap, tassa Aataaffaarik tusarparput nuannarivakkit Aqqalu Siegstadimik taalliarineqarlunilu erinniarineqartoq. Frans, tusaasinnaavinga? Fransi, aap. Ajunngilaq, Frans, tassa Aasianniit toqqaannartumik erinarsorfigivaatigut, tassa Aasianninngaanniit toqqaannartumik erinarsorfigigamitigut. Aasianniit erinarsorfigitippugut toqqaannartumik taavalu aamma inuiattut ullorsiorluta. Aap, Frans, tassa erinarsorpusi nuannersorujussuarmik Aqqalu Naja peqatigalugu. Frans, qeqquaq qanga qeqquatut pilersippisiuk? Qeqquak pilersippagut 1988-imi. Taava kisianni taanna sioqqullugu aamma nipilersortareernikuuvugut aamma peqatigiiffiulluta aallarteqqaarnikuuvugut, nipilersuutitaarniaqatigiilluta taamanikkut qeqquanngunngilaat taanna, peqatigiiffiulluta aamma aallarteqqaarnikuuvugut. Fransi, 1988-imi soorlumi inuusungaatsiarsimassasusi taamani qeqquanngorassi, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Suu, ilumoorpoq, aallartippugut 14-iinnarnik ukioqarluta. Tassa ukiut massakkut 32 qeqquareersimalerpugut. Eqqaamasat amerlaqaat kingumut qiviaraanni. Frans, tassa qaammat kingulleq erinnanik pingasunik saqqummersitseqqippusi. Saqqummersitseqqilluni qanoq ippa? Saqqummersitseqqilluni nuannerpoq, aamma alutornarpoq, aamma una saqqummersitsinerput saqqummersitsisarnitsinni aamma allaanerugami, massakkut internet imaluunniit qarasaasiaq atorlugu saqqummersitsivugut, tassa YouTubekkut tuniniagassamik taamatut saqqummersitsilluta misiliivugut. Una siunertaraarput iluittumik CD-mik saqqummersitseqqinnissatsinnut qilanaartuutitut taamani saqqummersitsivugut. Frans, inuiattut ullorsiornerput aamma isertuusinnaanngilarput. Aasiannimita inuiattut ullorsiorneq qanoq ippa? Inuiattut ullorsiornerput nuannertorujuuvoq ullumikkut, ullaaq iteratta qulisimasinnarluta taava ulloqeqqata qaangeraa seqinnileratta, tassa massakkumut suli seqinnerpunga, alianaattorsuuvoq, aamma mittarfiup aqqutaani ingaarrakkamik Aasiammiut ima Kommune Qeqertaliup aaqqissugaani inuppassuit aamma najuupput, nuannisartorujussuaq aamma takusinnaavakka. Aamma ilanngullugu eqqaasinnaavara imaat nipilersoqatigiit Qeqquaq kulturprisimut aamma innersuunneqartunut aamma ilaasimagatta aamma taanna tulluusimaarnarpoq naak toqqagaanngikkaluarluta, kisianni taanna aamma imminut ataqqinaataavoq taanna kulturprisimut aamma innersuunneqarsimanerput. Tassa tullia appitassarsi inuuneq maanna illit, tassa uanga aamma nammineerlunga nuannarivara. Taallartaa qanoq pilersippiuk? Taallartaa pilersippara Nuummiinnikuullunga 2003-mi Lars Emil Johansen taamanikkut aallariartuukkaanga biiliniit niulertunga unitseqqaarallalaaraminga pappilissamillu allataminik tunillunga. Taanna taallatut allagaanngikkaluarpoq allagaa, taava Aasiannut utersimalerama oqaaseqatigiit ilaat torraginikuugakkit assut, taava taanna ilanngullugu taallianut ilanngunnikuuara erinnerlugulu taamanna saqqummersipparput. Qeqquakkut tassa Aasianniit atussavaat inuuneq maanna illit, qujanarlu tassa Aasianniit toqqaannartumik appissinnaagassi. Illit piviusumut nappakaallutit. Oqariartorit sapinnginnavit. Nunat maanna illit kuussutit sumajoreerlugu. Qujaniarit nutaamut alloriaravit. Imminut akuerineq imminut pingaarneruvoq. Namminiissarsiorneq taanna issaqanngilaq. Takorluukkap qaamaasup siunnerfimmi utaqqivaatit asanninnermi pilluarnerup maqaasivaatit. Nunat maanna illit sooq kingumut qiviaqqajaavit. Misigissutsinik suliassaqaravit. Nunat maanna illit suliassaq ilinnitippoq. Utaqqinak maanna ingerlaqqit. Angiaat missingalugu ajunngilaq. Angiaalli taanna qiteqatigiinnaqigalugu. Imminut assagiit naleqassuserlutigooqqiuk inuunermi pilluarneq nangeqqiuk. Angiaat missingalugu ajunngilaq. Angiaalli taanna qiteqatigiinnaqigalugu. Imminut assagiit naleqassuserlutigooqqiuk inuunermi pilluarneq nangeqqiuk. Qujan. Nuann', tassa Aasianniit tusagaqalaarluni aamma nuann'. Massakkut Facebookimi assinik ikkussassinnik tassa kommentar, qamma feltimut tassunga ikkunnikuusassinnik takusaqalaarallarta tagu. Pissanganaq. Niels Angerla Aronsen, kammaga inuiallumi pattattoq, yes. Pattattoq. Aanikuuitsi, Tasiilaminngaanniit tunuani aana aalaterisugut naataat. Halløj! Raatiukkut tusarn-, Laila Kreutzmann, Aqqalu ilinngivakkiip anaanaa aana, takusinnaavarput ernini erinarsortoq immaqa perisisoq. Aamma ilaqutariit Aima Kvist. Kvist. Inuit ullorsiornitsinni aamma pilluaqqusipput. Qangattamut qangajappunga, qiimassalaarfillu aana isiginnaarlugu. Aap, yes. Ja. Taali. Massakkut immiutereerikkaminga aasiit takoqqilaassaagut. Kingulleq, ila? Ja, kingulleq. Yes. Ja, tamatumuuna Rasmus Lyberth tusassaatsigu. 1998-imut utersaalaartussaavugut taamani ICC Nuummi ataatsimeersuartitsimmat Nuummi timersortarfissuarmi Nunatta Erinarsoqatigiissuit peqatigalugit Rasmus Lyberth tikilluaqqusilluni appisimaarnikuuvoq. Unnummi tassani erinnaatugaasit ilagivaat Nipaannerup anersaava. Oqaatigilaasara nuannarisarsuara Nipaannerup anersaava. Nilliarsuarlunga erinarsortarpara. Qujanaqaaq appilerpat nipaarutsaatsi naata Ajunngeqqoqqiinnarmaarpara. Nipaanerup anersaava Rasmus Lyberth, takanna. Misigisat nuannerpallaaqimmat inuiaqatigut Canadamiut, Alaskamiut, Kotkamiut tamarmik maaniimmata. Taamaammat erinarsoqatigiilaarusuppassi ilaa. Misigisaq nuanneqaaq ilumut takorloornaqaaq nunarsuaq kusanaqaaq ilumut nukittornaqaaq. Inunera nuannersoq ilissinnut taakkuutittara neriullunga misiliunissamut paasillugu inussasuusi. Nipaanerup anersaava illit pigiuvassavaat taassumami inunerit siunissamut ilagissavaat. Asaneqarnerup nipaa uatsinnut tutsiuttaartoq kujalluta atorparput neriunnermik nipeqarmata. Anaanaga, ataataga, qujavugut perorsunut inunissimi nuannersut inerneri aajuku. Nipaanerup anersaava illit pigiuvassavaat taassumami inunerit siunissamut ilagissavaat. Anaanaga, ataataga, qujavugut perorsunut inunissimi nuannersut inerneri aajuku. Erinarsoqqaavitala. Alalutai, alalutai, alalito, alalutai, alalito, alaitai, alalito, alalutai. Nipaanerup anersaava illit pigiuvassavaat taassumami inunerit siunissamut ilagissavaat. Thank you. Qujanarsuaq. Tak skal I have. Tassa inuppaarujoorsuaq takillugit taamani imaatersimasoq. Erinarsornerani imaaternalaarluni Kåre. Taamani katerittarallaaratta. Ilumut taamaappoq. Unnuk manna nipilersortussagut, toqqaannartumik nipilersortussagut maani Nuumminngaanniit appissapput. Taakkua nipilersortussatta erinnat marluk atugassaat ukiorpaalukasiit matuma siorna immiunneqarnikuupput. Atagulu kikkunnit atugarineqarnersut takulaarallartigit. Erinnat nipilersukkallu qangaaniilli maannamut tusaqqoorneqartuartartut uku. Tassa Waakat Orkesterikkut atugaraat. Qullissat matuneqarnerani ukiut 40 qaangiunnera 2012-imi malunnartinneqarmat Waakat Orkesterikkut atugaat nutartilaarlugit isiginnaartitsissutigineqarput nuuteeraliaralugulu immiunneqarlutik. Isiginnaartitsissusiaq tusarnaartitsissusiarlu atserneqarpoq Qullissara. Tikilluaqqusigit Miki Thomsen, Kimmernaq Kielsen aamma Pilu Noasen. Upernalernera ilunni misigaara, tusaalerakkit nippit makkua. Kuppalaarnartik niarpalaarneq. Inummaatik kipitsavit. Upernalernera ilunni malugaara, takulerakkit makku nunami. Naalereersut naassukusaannartut. Sami isit kipitsavit. Ilunni aamma taamatut misigivakka. Tusaalerakku nipilaassasoq. Illalaarneq qimasuppaluttoq. Nipiummaatik pilersitaa. Ilunni aamma taamatut isigivakka. Takulerakkit qungujuttutit. Pilluarnartut niunniakkat. Naasututtoq minguikkilik. Asanningaarneq tunniussat erligaara. Upernalersup naasorimagu. Uummatinnut ikkutissagakku. Nuanneroq qullugu. Asassaqagissannut pakkutissavakkit. Upernalap seqinerimmatit. Oqalissitut nakussusillit. Naasutooqutinnavissavaat. Ja, appisimaartugut nuanniivipput. Upernarnialuusarnikuunermi kiisami ullumikkut silagilluni. Aasarpugut kiisami ullumi. Ja. Nipilersortuut atagu siullermik Kimmernaq. Qullissaaramik tassa massakkut utersaalaarpugut 2012. Qullissara aallartippoq taamani. Illit taamani tamanna ulloq. Taamani suli neri qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Eqqaamavara nuannersupilorujorujussuartut taamani isiginnaartitsinerup silarsuaanut pulavugut. Aamma Makka Kleist taamani aperimmatigut, erinarsorusunnersugut naak Qullissarmiunngikkaluarluta nutaaliorusulluni taamatut suleqatigiummagamitigut assorsuaq maniguulluta nuannaarpugut. Aasaq taanna pilluarnartorujorujussuartut nuannersutut eqqaamavara aamma ukua erinnat nuannernermut attortinnarlutillu. Taamaammat, ja, qujamasunnaqaaq. Miki Thomsen, illimmi taamani Qullissara ingerlakkassi qanoq eqqaamasaqarfigivit? Ja, uanga taamani isiginnaartitsisartuulereertutut tassami imminut oqaatigisinnaavunga kisianni suliaq una soorunalimi aamma allarluinnaavoq nutaajuvoq. Taavalu ilinniarfik aallarteqqammersoq aamma ilinniartunngortussanngorlunga, tassani peqataavunga. Nuanneqaaq, nuanneqaaq taamanikkut, aasaq taanna puigunaattuuvoq. Tassa ullumikkut ullortuneq, inuiaat ullorsiornerput, illit qanoq atortarpiuk? Eqqaamasakka Ilulissaniinnerupput. Maani Nuummi ulapputtaratta, kisianni qanga Ilulissani ingaasarrattartorsuuvugut, tamarmik inoorsaartorsuullutik tikilluaqqusisarput nuannersumik. Pilu Noasen, illimmi inuiattut ullorsiortarnerput qanoq atortarpit? Tassa pisarnitsitut aasiit ullumi ilaquttakkalu kalaaliminertuuppugut. Taanna ukiorpaaluit massakkut aamma ingerlattalernikuuarput, nuannersumik nerilluarluta, silami issiarluta, nuannisarujoorluta. Taava tassa erniinnaq erinaatugassarsi Nuna Hawaii. Illit taamani Qullissara 2012-imi peqataaffigigakku. Nuna Hawaii eqqaaneqartillugu suut eqqaasarpigit? Tassa soorunami tikinnerput Qullissanut taanna puigunaatsuppilussuuvoq. Uanga aatsaavissuaq tikikkakku. Aatsaat taama tassami tupinnartigisumik nuannertigisumik pilluarnartigisumik misigalunga tikikkiartornera taanna immikkut eqqaamasuaannarpara. Taavalu katersortarfimmi appisimaaqqaarnerput taanna. Kimmernaq aamma illit aperilaassavakkit. Inuiattut ullorsiortarnerput illit qanoq atortarpit? Ulapittaqaanga ila, uagut kulturilerisut aliikkusersuinngikkutta suliaqartaratta assigiinngitsunik, inuiattut ullorsiornitsinnut atatillugu. Taamaammat uannut ukiuni kingullerni immaqa 15-ini ulapaarfiuvoq. Kisianni taassuma saniatigut aamma inuiattut ataatsimoorneq taanna qanilaarneq inuppassuit ilisarisimanngisat tamaasa pilluaqquneri nuannertarpoq, ila siunnerput, ataatsimoornerput, taavalu tassa inuiattut qanoq tulluusimaarfik taavalu aamma sumut killiffipput. Uku namminersulernerunermut qanilliartornerput taanna ukiuni kingullerni 2009-mi pisoq aamma utersaarfigisarpara pilluarnartutut. Tassa Naatap aamma aatsaat apeqqutigivaa Nuna Hawaii. Ilinnut taanna Nuna Hawaii qanoq isumaqarpa? Naa, ilumut makka oqaluttuarineratut taamani ila Qullissani imaattoq. Ukua ivingaasat atorlugit soorlu Qullissaniikkaluarluni nunamut allamut pineq. Imaattoq tupinnarsimassaqaaq taamani Hawaii steel guitareqarlutillu. Qullissamiikkatta assorsuaq pilluarnarpoq taanna takorlooruminarpoq taamaammat erinarsorlugu soorlumi nunamut allamut pilaarluni. Aap. Yes. Unnuk manna nuannerluinnartoq aamma naanialissavarput. Taamaappoq. Aasaanerani aallakaatitsinngiffeqarnissarput tassa aqaguminngaanniit tassa malunniuttussaassaaq tassa aallakaatinneqartartut ikileriangaatsiartussaassapput feriarfiup naligilertussaammagu. Aap, tassa qangattaq Facebookia malinnaavigisinnaavarssi tassani qanoq pisoqarsatillugu ikkussisarpugut. Tassa maanngaanniit KNR-imiit oqaatigisinnaavarput aasarsiorluarisi aamma minnerunngitsumik una aallakaatitaq naagutsigu Piorsarsimassuseq qanimut aallakaatittussaavarput tassanilu Paaliit Mølgaardip malinnaaviginera aallakaatinneqartussaalluni. Ja. Isiginnaartut, TV-kkut aamma raatiukkut tusarnaartut, qujanarsuaq unnuk manna peqatigigatsigut, neriuppunga aamma erinarsoqataalluarsimassasusi nuannisaqataallusilu. Unnuk manna maani Nuumminngaanniit toqqarnartumik appisimaartussagut Qullissara Trio maanna naggasiissapput, atussavaallu Nuna Hawaii, aasarsiorluarisi. Mallit qararfissat ungatanni, aasaq qimanarluartitanni, ullorissat pakkua atanni, ipput kusanarluartut palmit alatartut. Ornigassaq qissut, ungaseq qissut, nipaleqqissinnerup pigisai qiterussarpat tusaruminaqisut. Taakkualu pinngorarfigaat Nuna Hawaii. Manerassuup qaragani sissami, palmit alatartut avatanni, qammatitta passuma atani, qeqqusaarujoortuarput arnaq qitinikkut. Ornigassaq qissut, ungaseq qissut, nipaleqqissinnerup pigisai qiterussarpat takuminaqisumik. Taakkualu pinngorarfigaat Nuna Hawaii. Tamassi. La, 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 la. Ornigassaq qissut, ungaseq qissut, nipaleqqissinnerup pigisai qiterussarpat takuminaqisumik. Taakkualu pinngorarfigaat Nuna Hawaii.